Evo nas na pič terenu na ledinama. Sad mi uvežbamo akcije. Ajde, spreman, vodi loptu, vodiš malo? Ajde, vodi. To, ajde. No, daj mi. Ajde, ja tebi malo samo. Bravo! Nisam dobro snimio. Ajmo iz početka, bravo. Ane, si spreman? Evo nas, pič teren na ledinama. Treniramo, vežbamo. Evo, momci se nam uče kolektivne igre. Nego Ada na desno krilo. Goli čeka ovdje. Ja sam na goli. Nešto se izgleda. Ja sam u deleti. I gol! Bravo, braća! Yes!